udang di Sungai Cole. Daerah mana tuh Om? Cole di daerah Tukar masih Om. Tukar. Daerah Andil? Seberangan muara Sanga Om. Oh, sangat-sangat daerah Sanga ya. Ini tim kita. Henry. Ini. Itu Jeffrey. Nama Luna. Oke. Mancing mania. Oke, salam mancing Borneo. Kali ini trip kami mau ke Muara Cole. Jadi ini mesti sarapan dulu biar mancingnya puas. Sampai di spot nih, kita coba yang di daerah pertama dulu. Pertama ini udah masuk Sungai Cole. Oke. Jadi guys, sekarang kita cari spot yang harusnya nggak terlalu deras, karena udang itu senangnya agak deras tapi nggak ada arus. Biasanya di situ udang galahnya banyak. Doain ya, hari ini kita dapat banyak. Kita hari ini pakai cacing merah, ada campuran cacing putih juga sedikit. Teman di belakang ada bawa udang. Ini umpannya kita pakai umpan cacing. Ini cacing putih namanya. Cacing putih. Namanya siapa? Ini udangnya. Udangnya siapa namanya? Oke, pertama. Sip. Mantap. Sungai Cole. Oke guys, kita pindah ke spot kedua. Yang di sini dapat 1 ekor aja. Hasilnya lumayan lah. Kita cari spot kedua lagi ya. Kesini. Galah ini. Dasar galah. Galah sih. Galah. Alhamdulillah ya Allah. Kalau masih berat patin lah. Berat patin. Mantap gua. Mantap. Spotnya mantap. Pemimpin klasemen.
Oke, apa? Jus. Tuang udah sekali. Gantungan. Apa dia? Om kayaknya masih ada mamanya di sini Om. Oh ya kan, tinggalin kan di Ponipah itu. Kita kadang muas kurungannya, aduh, hai. Strike bos. Lihat apakah orangnya? Jangan. Putra daerah. Kenapa nih jangan? Otek coy. Putra daerah. Oke, kita sekarang di spot ke-6. Mudahan ada cintanya. Ini kita di kayak Laguna. Just watching the waves, it was our time. There was no rain, we were just love. Then do it all again. The sunset for the last time. Oh, I hate to say goodbye, cause we had such a good. Cari monster lagi. Posisi masuk agak ke dalam ke sungai yang lebih kecil. Semoga di sini cintanya ada. Oke. I wish my worries would wash into the sea, cause it's far too cold, darling, cold ain't for me. Anggana jempol. Wih, lebih gede. Fokus. Akhirnya pecah. Dari tadi. We were so laid back, just watching the waves. It was our time. There was no rain. We were just love. Then do it all. The sunset. Halo guys. Lumayan. Sama istri. Had such a good time. Here's a toast to the good life. I can't stop thinking about the sand in my feet. Lumayan. Spot Muara Cole. Keren, Kalimantan Timur. Oke. Mantap. Ini ikan paus tuh dibontang gitu lo ya. Minum. Mana dicari? Makan dulu. Dicari cah. Asam ikan tongkol. Tempat mana yang kau dustakan? Hais. Mau pulang kau ini? Ya Allah. Nice bro.
Too cold, darling, cold ain't for me. Udang. Udah barang ini. Woi, dulu woi. Woi, dapet nggak? Selesai Om. Ada sia-sia. Langsung pindah lagi. Berkah guring kayaknya Om. Amin. Amin. Rezeki. Kemana? Bro, sorry lu lah. Iya. Yes. Sekarang cuaca dari panas menuju hujan, tapi sih udah hujan, tapi nggak deras banget, gerimis mengundang. Ini berapa nih? Jam 3 sore. Lepas tuh. Yang kanan ya, Masih ada, bro. yang kanan ya. Yang ini sabamu. Harganya Om. Aman. Alhamdulillah rezekinya anak soleh. Baik. Kalah lagi ya. Iya sudah. Oh iya. Alhamdulillah. Amin. perjalanan balik ke dermaga, balik ke rumah. Mancing hari ini cukup sampai sore ini. Nah, nanti kita tunggu lagi vlog-vlog selanjutnya dari kita. Oke? Yeah, you won't understand places that I've been and faces that I've seen. I'm alive. I'm alive. Oh Lord, I'm alive. I feel so alive. Oh Lord.